No joto chini media rokno, chini media kiching rokno paiphlaiya hambai. Chini May 4 tarik 2026, chwng press meet o phaimani kaisa karon tongo, kaisa vision twi chwng phaimani. Chwng oro chini oro phai manjak phaikha 18 Takarjala ni chini borom gwnang block president, chini sir Bijesh. Tei khoroksa phai manjak phaikha chini oro district YTF ni chini borom gwnang sir Biswanath. Tai tongo chini yango yasi yagra joto chini YTF ni barja manjak rok. Hinkhe chwng press meet o phaimani chini kaisa ni karon, chwng tamoni bagwi phaikha chwngno abo chini sai khna rwnai chini 12 Takarjala ni block president chini borom gwnang sir Bijesh. Hambai media person rokno. Chwng nongno tini emergency ma ringma hinkhe chini oro miya kaisa incident thangkha chini 12 Takarjala ni chini leader rokno. Khoroksa chini Jompuijala VC ni chairman borok mano Ranjit. Tai amo hai kheno chini joto oroni leader rokno tokwi case rwkha. Police proshason ni hoite case rinai, nogo nogo thangwi nai. Oko uthukya police rok. Amo haini bagwi chwng tini nongni ringmani chini khwna 12 ghonta pura office tai gari gura, school bebak no bondo tongnai, only acceptable ambulance tai fire service amorok simi wngnai. Hinkhe chwng omono koinai chini joto ereng takhuk tai bukhuk chwngno khwna chwng jotono phung aisiri simi no chini 12ta ni simi no chini o 12 ghonta bondo chengjaknai. Bo bo thaio khe bondo khlaijaknai da Tripura haste gwnangwi? Chini je 12 Takarjala constituency je chini Jompuijala sub division under o omo ni bisingo no chengjaknai mane khaijaknai chini bondo. Tabuk jora saida mankha tamni bagwi police rok bai naitukjak nogo nogo thangwi? Chwng amole saimaya borok haino miya chini bijay misil tongmani bongni chap tamjano ereng ereng bongni party office bokhokjago hinwi nai sabo bo themrok ba rok bo bokhokha amno twino chini kom se kom 15-20 joni moto hai borokni nogo thangwi borok twi kha chini sikla rokno chini je leaders rokno je tongnai block committee ni ba chini central ni leader rokno nok nok thangwi tukha hindu khoroksa no khe romwi tlangkha chini Jompuijala VC ni chairman Ranjit Debbarma romwi tlangkha borok. Borokno je romjakmani abo wngkha khe FIR khaijakmani yagulo da romjakmani kwlai? Kunu FIR phuru kwrwi pho borok bahai khe rom tlangkha amo chwng police proshashan saimanai. Amoni bagwi no chwng khwnano o protest khainai 12 ghonta bondo. Jodi khana omo bai chini kuno chini omono phiyokya hinkhe chwng taibo kotor bo thanai. Khwna kaibwswk jaga o picketing khaijaknai? Chini picketing khaijaknai pura SDM office, tai BDO office, tai yango Takarjala Rampra hati khaijaknai, tai joto lama chini je Jompuijala sub division o je hapmani joto buprano amo bondo khaijaknai. Ar tabuk jora je romwi twlangjak hinwi khoroksa khnamani. Aboni yagulo tei khorok bwswk rokni nogo obo hai khe naimwthang bodolrok bai naitukjakmani kok. Miya horo kom se kom aat noi jonani nogo thangkha, kintu borok kisa side kha ukuma bagwi khulokya wngwi borok romwi twi phaimaliya. Amo hai bagwi no ukukha, hinkhe taibo chwng thana kwlai o jaga o. Norok naidi police proshashan borok ekchetiya he khai tongo. Thanai 10 tarigo amoni swkang koi, chini oro o party office no, Jompuijala party office o chini guli kokjakha. Kintu bo guli nangwi nai hospitalize wngkha. Guli mankha, kintu tabuk poito borok omono arrest khaimaya. Kintu bono kisisa sabba, sabo bo borok rok bo party office bokhokha. Kintu omono twi borok Tipra Mothano blame khainai romwi tongo. Kintu omo bom hai dhoroner police proshashan nai tongkha, omo amono chwng, amoni bagwino chwng khwna bondo khainai tongo. Tai omo jodi omono jodi borok aswk bai jodi ya thaiya hinkhe chini taibo choba kotor wngnai chwng. Aborok khwna 12 ghonta ni bagwi chwng bondo khai tongo. O strike no twi tong kosong tongnai lukurok jotono rwng swrwngnai rok, rokni problem rok achaina tamo norokni bwkhak twi tamo message tongo? Omo to chwng to naio. Amono chwng am bagwi nongno ringwi ma saklaikha, advance saklai rikha chwng, am bagwi khwna hotat chaya tini ekdin chwng saklai rikha. O tong kosong lukurok bo school rok, okurok ta phaithung hwnwi chwng am bagwi advance ma saklaimani nongno ringwi. Hambai. Thaisingo je guli kwbangma nangkha SP ni rohormani, abo silai guliya, abo jalta bis bai khe nango bini ro. Hai phano a dino guli bo nangkha chini borok ni ro. Yakungo chini takhuk Bijoy Debbarma, bobo tabuk guli nangwi bono bo tabuk nogo tubu phaikha. Tai bongni bwskango no police proshashan rok bo aphuru je bong yakni silai bo romkha. Hai phano borokno tabuk bo romjakya kho, khoroksa phano borokno lock-up o dajakya kho, bongni khe kunu ain kwrwi da, obono bo chwng ma swngnai. Chwng obono bo swngo proshashan rokno bo, police proshashan no bo, Bongni sago khe ain kwrwi da, tam chini simi da. Chwngle ereng ereng si, kun phano khayawi se tabuk bo haino chini bororok santi kwrwi khe romjagwi kisisa bai sabdan thangwi khaikha, mokol baithang bo nukya. Case wngyawi no romjagwi dajagwi nogo ma thuya ma chaya khe tongmani bagwi chwng belai bwkha dukhu nangjak. Aboni bagwi chwng o chobano chwng success khainai, o chobano khaina thangwi tongo. Khwna 12 ghonta je tei borok omono gosina haya hwnkhe, obono chini borokno phiyokya hwnkhe je romjaknai bahaino chwng obo haino hai ma saphiro sara Tripura o choba choli thangnai. Aswkno hambai.